Nou deza le 18 oktob. Bonswar zot tou, bonswar lagrand fami Lotovert. Bienveni pou tiraz Big Win Vandredi avek Lotovert. De tiraz dan enn semenn, vedir de loportinite pou bann zwer refer oubien re-refer. Big Win Vandredi, garanti pe peye bank sek zordi e dan panie ena anviron 1.4 milion roupi ki kapav pou ou zordi. Bon, nou demar nou tiraz san pli tarde. 3, 2, 1, se parti! Bonn sans zot tou! Mo rapel zot ki tiraz pe deroul sou sipervizion bann ofisie de la GRA, ofisie de la Police des Jeux ek bann ofisie Lototech. Bon, tiraz mardi, Lotovert fer enn nouvo milioner. Tiket ti valide kot Chris Delight, Flic en Flac. Se parti pou nou premie boul, medam e mesie. E les mo rapel zot ki sa premie boul ki pou sorti pou tiraz la, samem ki apel First Number Drawn pou rezilta Hot Picks. Se parti, premie boul, chek bien, se le nimero 6, medam e mesie. Ale, bonn sans, bonn sans ankor enn fwa. Ariv dan enn tou ti moman, deziem boul. Ale, deziem boul, nou verifie bien, nou ti bizin ena le nimero 28 lor nou tiket. Pou rapel, Lotovert, se set nimero lor 28 boul. Ale, se parti. Trwaziem boul, nimero ki ti bizin ena lor zot tiket, se le nimero 22. Lotovert, li vremem pli fasil pou gagne. Zot dakor ou pa dakor? Ale, ariv nou katriem boul, medam e mesie. E se parti, se le nimero 15. Ou kapav zwe Quick Pick, zwe ou set nimero direk, ou mem bien zwe le jeu multiple. Sinkiem boul. Chek bien, sinkiem boul, se le nimero 1, medam e mesie. Pa ezite pou demann ou detayan tou bann informasion ki ou bizin. Biensir, pa ezite. Ale, ariv nou siziem, avan dernie boul. Chek bien, ti bizin ena nimero 5. Alor, ou kone ou, si personn pena set bon nimero tiraz, Big Win peye bank sek avek zis sis bon nimero. Setiem e dernie boul, krwaz ledwa, e se le nimero 23. E vwala, ou ena tou le set bon nimero tiraz lor ou lekran. Rezilta tiraz vandredi 18 oktob an ord asandan, nimero 1, 5, 6, 15, 22, 23 ek 28. Nou Big Win peye bank sek pe fer ankor 19 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 75 224 roupi. Lotovert fer zot refer net. Lotovert, aster li de fwa par semenn, Big Win mardi ek Big Win vandredi, ki vedir ou ena de loportinite gagn Big Win peye bank sek sak vandredi ek sak mardi. Ou refer oubien ou re-refer. Lotovert, fasil zwe ek pli fasil gagne. Vandredi, mardi, mardi, vandredi, mo dir zot orevwar ek prosin randevou pou Lotovert, se pou mardi 22 oktob. Bye bye fami, Manishma for Lotovert from Lototech Studio. Lotovert, nou refer.